Yakshi hapuni jorawa khorok si thamra nasi thambrung frungai chirung no shebok ni asuk thai rimani fiaba abam ni joramu no brong ni shebok kamamani tabok shebok ni asuk thai kamajak 2018 bisibo Bidhan Sabha chongmor ni sikang sawa tongo tabuni hapang brong no warna nangya hinai fiaba ramni jorawbo ngai tongo brong no tei thungrung ni thungmung khorok si thamra nasi thambrung frungai rok tamo khaya tongkha tabok borok shebok ki film manani bagai loko adong mantri ni simi chengai juda loko kuthumung asuk soba kuchuk dormanogo khasik lai tongo borok ni bukhago tamo haste hapang mokol riglagde tangai borok no sagna ya nasiya ngai tong khorok si thamra nasi thambrung frungai rok ni nukhungo shebok kri ima bai rang ajimong lama bokri khatabok tabuni haste hapuni thani khorok si thamra nasi thamrok nai tongo borok no tesa hai no hai ketalke shebok ni asuk thayo asuk rani bagai haste hapang musung hake borok no shebok ni wibo mano phiaba tangai hapang riya sumung sinai nongnai rongni